Սիրելի հաւատացեալներ, առաջին հերթին կ'ուզեմ ընթերցել Պոլսահայ Կեդրոնական Վարչութենէն մեզի հասած այս յայտարարութիւնը։ Պոլսոյ Ազգային Էսաեան վարժարանի վաստակաշատ տնօրէնուհի եւ ուսուցչուհի, Կեդրոնական, Դպրեվանք, Պէզճեան եւ Մերհամէթճեան վարժարաններու թուաբանութեան եւ ֆիզիքի դասերու ուսուցչուհի Աննա Գավաֆեանը, որ իր հոգին աւանդեց Քոլորատոյի մէջ։ Թող Աստուած իր հոգին լուսաւորէ, տարիներու վաստակը Աստուած ընդունի որպէս հոգեւոր ծառայութիւն։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Ի խորոց կարդացեալ քեզ, Տէր, Տէր լուծանն իմոյ, եղիցին ականջքո ըզհեդս ձայնաւթից իմոյ։ Ալէլուիա, օրհնեալցուն Ամենեցուն։ Եւ ընդ քո քու եւ քու ողորմութեամբ լուարու։ Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։ Փառք քեզի, Աստուած մեր։ Ասէ Աստուած։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս ասէ. «Ամէն, ամէն ասեմ ձեզ, եթէ ցորենի հատիկը հողին մէջ իյնալով չմեռնի, միայն ինքը կը մնայ, իսկ եթէ մեռնի, բազում արդիւնք կու տայ։ Ան որ իր անձը կը սիրէ, կը կորսնցնէ զայն, իսկ ան որ իր անձը կ'անտեսէ այս աշխարհի վրայ, զայն յաւիտենական կեանքի համար պահած կ'ըլլայ։ Ով որ ուզէ ինծի ծառայել, պէտք է ինծի հետեւի, եւ ինծի ծառայողը պիտի ըլլայ հոն, ուր ես կը գտնուիմ, եւ Հայրս պիտի պատուէ ինծի ծառայողը»։ աղաչեսցուք, վասն հանգուցեալ հոգւոցդ աղաչեսցուք զփրկիչն մեր Քրիստոս, զի զնոսա ընդ արդարսն դասեսցէ եւ զմեզ կեցուցցէ շնորհի ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Քրիստոս Որդի Աստուծոյ անոխակալ եւ բարեգութ, գթա քո հառաջական սիրովդ ի հոգիս հանգուցեալ ծառայից քոց եւ մանաւանդ սպասաւորս Սուրբ Սեղանի, հոգելոյս Տիրայր Աւագ Քահանայ Սահրատեանի, Մայստրօ Խորէն Մէյխանէճեանի, Սեւակ Պալըքճըի, Կարապետ Պալըքճըի, Վիլիկ, Արտակ, Հայկանուշ եւ Ցոլակ Ղայթանճեաններու, Արմէն Վենկլեանի, Ղայթանճեան, Գոլեցեան, Կարապետեան, Լաչիկեան, Լաչինեան, Վենկլեան գերդաստանների ննջեցելոց, Էնիկ, Նորա, Սեմիոն եւ Էվդոկիայի, Աննա Կավաֆեանի, Սուսաննա Սահակեանի, Նաիրա Պապեանի, Վարդիվառ եւ Աստղիկ Մազմանեաններու, Արփիար Ճանոյեանի, Հեղինէ Մազմանեանի, Հայկ Պապիկեանի, Աբրահամ, Շուշան, Էվլին, Էդվարդ Սիմոնեաններու, Ներսէս, Մարիամ, Յարութիւն Զաքարեաններու, Նուշիկ Ասլանեանի, Շիրինեան, Պարսամեան, Գոճահակոբեան, Գոճագեզեան, Քպքեան, Ցոլակեան, Թովմասեան, Թոքմաճեան, Թորոսեան, Մարգարեան, Եղիկեան, Տէր Յարութիւն, Դարբինեան ննջեցելոց, Մինաս Խզարճեանի, Ժիրայր եւ Վարուժան Մարգարեաններու, Աննա Խարաթեանի, Ռիմա Սիմոնեանի, Ժանեթ Ադրինէ Գեւորգեան Վարդանեանի եւ Արա Ադամեանի։ Յիշեա յանուն մեծի գալստեան արքայութեան քո, առ արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացոց սուրբս քո աջակողմեան դասուն, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցու, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր անապաս տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ քէ նորոգիչ շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք խաղաղութեամբ, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ եւ ընդ ամենեցեանդ։ Ամէն։